Halo, assalamualaikum teman-teman. Kembali lagi bertemu dengan Atta Raska. Gimana kabarnya hari ini? Mudah-mudahan selalu sehat dan bahagia ya, teman-teman semuanya ya. Hari ini Raska mainan apa ya ini? Kita tanya Raska mainan apa ya? Ini kan ada bis telolet nih, bis telolet kecil. Oh, ada bis telolet teman-teman. Ini ada bis telolet kecil ini, bis telolet besar terusan ini yang mobil monster ini kereta terusan ini kereta lagi ini bisa nyala. Bisa nyala? Kasih tahu ke teman-teman kalau bisa nyala. Oh nggak bisa ya? Nggak bisa? Oh bisa. Bisa? Kalau lampu merah kita jalan. Lampu merah kita jalan. Baiklah. Ayo. Ayo. Wah, jalannya kencang sekali ya. Iya. Oh, baterainya masih bagus ternyata teman-teman, jadinya kencang. Mau habis? Tidak, itu masih banyak sayang. Soalnya kan itu larinya kencang sekali, pasti masih banyak itu energinya. Lampu hijau. Oh, lampu hijau. Aku mau jalan dulu ya. Aku mau ke Tenjun. Oh, mau ke Temzon teman-teman katanya. Waduh. Aku mau terbang guys. Iya, terbang. Mama ini matanya mau habis-habis. Ya sudah, dimatikan saja biar nggak cepat habis ya. Ini mau habis semuanya. Kita beli lagi baterainya yuk. Oke, nih teman-teman, nih mainannya berantakan sekali nih. Ini bisa di. Iya, nanti dirapikan ya teman-teman, adik Aka ya. Nanti aja masih mau main. Nanti masih mau main ya. Nah, kita hancurin ini nanti. Oh, itu dibukain lagi maksudnya. Enggak, nanti kita hancurin ini sama ini. Nanti kita cuci gini. Adik Raska tidak bobok siang hari ini. Ini nggak usah kena kayak gini. Oke deh, ya udah. Ini dulu, adik Raska mainan dulu, tapi sebentar lagi udahan, terus kita bobok siang ya. Yang mau siang, mana main? Oh, maunya main ya sudah. Mama ini mau hujan ya? Iya, mau hujan, udah mendung sekali ya. Soalnya udah kayak gini. Oh, kena angin, iya. Ada burung lagi terbang terus hujan. Iya. Oke teman-teman, sampai di sini dulu video kali ini. Sampai jumpa di video selanjutnya. Jangan lupa like, subscribe, komen, share-nya. Ditunggu teman-teman ya. Yang belum subscribe, ayo subscribe teman-teman. Assalamualaikum dan selamat siang semuanya.